nangke. Hei siala, ini asuk polo besi polo besi nang udah lo. Itum chini ni asuk itu tu polo ni. Kami nak ni kunci bang si mo ni si kunci. Apa, audio ta recorded tu chini ne. Lagi nona alam ta lo lagi kosa alam apa. Amatsi kila pula pulo ni, already police case ta kita melo ni, FIR ta kita melo. Ako latang ni, ichok chik suman do, ni ta chini, chikibom, chikibom lo, alangli CEM sir mentally lo, puson lo ni, lasi ni methang kam si biya ta chang nang lo CEM sir masa, lasi through media kan benda ko ni, biya chang lo ni, lasi nanglitum ta ington ikno lo ni, test lo ni, lasi kita ini soal lo, kachiklem binong kali ni ta. Lasi komane angbong lapu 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 lo ni ansi ketok kan ni langka GPR lo. Lasi nangtum hala ta puli tam let tambe. A story ni hana si lo lapu. Lasi ne Karbi Anglong arat pen request lo je. Komat komat ne men enta ne jur ne photo nangkipi, komat ke nangkipi pedak do chini chini. Lasi ne ta inut so-ar lo puna apot ne image alam do, ne future alam do, ne career alam do. Note ne ta legal help channel kok ne ta. Ta kechok chemu ne ta, ne already ne FIR launch ta lo. Case ke thana alongsi dolo, bang police investigate kuri po. Lasi ingke ansi 15 arni, Karbi Anglong All Women Forum, forum ahin pen ta. Neliphan chini kiba dokor, lasi latum aphan ta ne langka chipilo pini. Ne pen thang alam ta bi pusi langka chipilo. Lasi pini pen pini hin pen ke lason mo ansi lason ako ke longlelo. Ne ta lam pin jit ke boleh lo sitame ne clarification ke la. Lasi nephan ta non ake angjinso tha, ne ta inut so-ar lo. Lam pin ta nangpusi lam ne, alam chini pin pen ke. Lo ke lasi. Nangli pathan ke la ke la. Ta MLA ta kabilang mas ke, MAC si dola. Hem isi alam pat kachingki, nangli ta arju tame. Hem isi alam thang aphen lo ta. Kala laso audio ke viral, nangli komat si akoi pin tu ma? Do inut, Bihar Nursery pu. La along si phone ta dokok, laso phone along che-record det pu chinine. Alam abang ke. Ne arju hala, lamkar ketok lo kani, tok tok pon lap lo, tok tok pon lap lo. Laso abang ku. Ne bong aphone si chingki, ne phone ta kali. Lata chinine dari ke alang aphone si dak lo, ne bong abang ke phone pin chinak lo, alang chingki ta lo, laso phone. Ike non tu ipo so kisi alang ke, lason ajo. Komat aphan tu kipine koson ne anta amen dolo he, komat aphan si kipine ke. Alangliphan FIR pi man tana? Pina melo. Pina melo di. Thana lo, situ lo nangtum thana lo inquiry kuri ta kami. Ne FIR ta pila. Te nangli non la social media ke tarbon ta nangli lamhoi ke kasisi group pusi pu lang bang no bang pu bang kam to lason amen nangli non biar lo pa pang. Ne non hadi alangtum aphan ke di, nangtum atum di request he. Jongsi alanglitum post bom la, ako kepost lang ko ta chi-delete le lang pulote, ne bang legal help emang kok ko, alam abang ke. Lasi ne pini arsi lang ko. Alangtum jongsi post bom lang, aphrang ko ta chi-delete le pulote, amen amokha ta nelong dolap le he. Ne bang kedam nangkok ko. Ne kali career alam tu mati di, so-ar lo kita lang ko de. Lasi kami langsung nangli. Oh, laso phone kedo ko di, so Bihar Nursery along de, laso phone kedo ke. Ingke, Bihar Nursery. Rehab. Oh. Rehab Nursery. Laso phone machine, kachingki bel puna. Rehab Nursery akong kali, ne bong phone. Ne bong ke Rehab Nursery ke akong friend lo. Ne bong abang ke. Ama boyfriend aphone helo ta komat alang aphone bang kita lo, hadak si dokok laso audio ke. Amatsi ke alang atum ko yuto hedi, ojoy tok ti ko bang he. Kala nangthanlo, Longsodar Timung si ani. Ike Longsodar Timung si, mane kata chedor le, mati kopi amurti kon bang viral le chini le. Lagi mo police mati kami lupo, bang mo police mati kami lupo. Ante nangli hala police FIR pi komat amen pen lo nangli pidam? La Bihar Nursery amen. Bihar Nursery amen. Dak, Diphu thana ma? Oh, Diphu thana. Nangli tu Diphu thana. Lasi, ne bong aphone lo si chingki, ne phone le kali. Lata chinine dari ke alang aphone helo ta lo, ne bong abang ke phone pin chinam lo, alang chingki ta lo, laso phone. Ike non tu ipo so kisi alang ke, lason ajo. Komat aphan tu kipine koson ne anta amen dolo he, komat aphan si kipine ke. Alangliphan FIR pi man tana li? Pina melo. Pina melo di. Thana lo, situ lo nangtum thana lo inquiry kuri ta kami. Oh, to. Ne FIR ta pila ko. Te nangli non la social media ke tarbon atum aphan nangli lamhoi pini kasisi group pusi pu lang bang no bang pu bang kam to lason amen nangli non biar lo pa pang. Ne non hadi alangtum aphan ke di, nangtum atum di request he. Jongsi alanglitum post bom la, Ako ke post nangkok ta delete le lang pulote, ne bang ke legal hal enang kok ko, alam bang ke. Lasi ne pini arsi lang ko he. Alangtum ta support ko lang. Aphrang ko ta delete le pulote, amen amokha ta nelo dolap le he. Ne bang ke dam nangkok ko. Ito ne career alam ko mati. So along ta lang ko. Pini sip sip nang ne alam lo. Ekta audio recording a basis pen ke bang ta, bang character basis pen nang ne alam lo. Alam ta be. Chalo. Report sitame, kabaira atum an ke, delete etha, delete etha, chini lo. Mate neta, legal hal alam ko neta. Alam ko neta. Okay, kita do. Ne photo pini lata post ada social media lo. Lasi lagi sok chima chidi alam pinta matha chakri lagi. Lasi lason bang nangli pikir dan lo, lo pahini amen to hai. Non ta, ne lamkai chipi ada picture latum ako ne, ne men ne kur sok nang lap, nang post pilap, ne kali picture ne kali ada pa chodi. Ekta audio recording ajoine ke nangli aphan nang, character judge nangli mati. Bang character assessment kuri nangli mati. Lagi le bile kupina video nang sudu nang lo taho. Labang nang sudu me HC card ji. Ta ekta lang ta ching picture ching ke hala an, mane nang kusip nang ne, nang. Komo nangli pu FIR ke-launch pu kong, bang comment han theng na. Ani sini lam klar ko chitong ta dia lo. Oh. Mane lamhoi pidam lo ma la nangliphan social media along, mane FB along post atum aphan. Mane labang ne non si pidam ko. Non si pidam. Non si pidam. Ami nang mokha ke dolo ne. Sitame lamhoi bang pivek po. Pivek po. Oh, pivek po. Ni, si question langsung ano? আপোনালোকেও গম পাইছে, on 15 audio এটা ভাইৰেল হৈছিলে, সেইটো কাৰণে মই আজি আহিব লগীয়া হৈ গ'ল। পাব্লিকবিলাকে মোক এতিয়া ইমান, মানে, ইমান মই হেৰেছমেণ্ট পাইছোঁ এতিয়া, যে কিছুমান মানে মোৰ নাম, মোৰ টাইটেল, মোৰ ফটো চটো দি ফুৰিছে ছ'চিয়েল মিডিয়াত। কথাটো একো নাই, ঘৰৰ কথা। ভিনিৰ লগত অলপমান ধেমালি কৰিলোঁ সেইটো। কিন্তু এতিয়া কথাটো ক'ত, ক'ত, ক'ত গৈ পাই গ'ল। সেইটো কাৰণে মই এতিয়া আজি আহিবলগীয়া হৈ গ'ল মিডিয়াৰ ওচৰত। আৰু মই যদি তাত কিবা কথা কোৱা যদি কোৱা নাই, মই চবক মই চৰি খুজিছোঁ। কিন্তু কথাটো একো নাই, সেইটোৱে জাষ্ট ধেমালি ধেমালিতে কৈ পালোঁ কিবা কিবি, সেইটোৱে আৰু। আৰু মই CM ছাৰকো মই চৰি ক'ম, কেলে কথা কথাতে তাৰ নামো ওলাই গ'ল, CM ছাৰৰ নামো ওলাই গ'ল। মই পাৰ্চনেলি গৈ মই চৰি খুজিলোঁ। এতিয়া থ্ৰু মিডিয়াও মই এতিয়া আকৌ চৰি খুজিছোঁ ছাৰকো, খুজিছোঁ ছাৰে মাফ কৰিব। আৰু সেইটোৱে, এতিয়া কথাটো মই অলৰেডি FIRটো দিলোঁ, আপোনালোকে থানাত গৈ ইনকুৱাৰী কৰিব পাৰে, মই FIR দিলোঁ। আৰু এতিয়া আজি আহিবলগীয়া হৈ গ'ল। সেইদিনা গভৰ্ণমেণ্ট ফৰামহঁতৰ ফালৰ পৰাও কিবা এটা কথা আহিছিলে সেইদিনা মিডিয়াত। সেইটো কাৰণে এইটো ক্লেৰিফিকেশ্যন দিবৰ কাৰণেও মই আহিছোঁ, কথাটো একো নাই। আৰু এতিয়া যোনে যোনে মোৰ ফটো, মোৰ নামবিলাক ভাইৰেল কৰি আছে, মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, সিহঁতে এতিয়া ডিলিট কৰি দিয়ক, নহ'লে ৰিমুভ কৰি দিয়ক। মই এজনী ছোৱালী মানুহ, মোৰো ইমেজ আছে, তো ময়ো মে বি কালি মই লিগেল হেল্প ল'ব পাৰিব লাগিব, হ'ব লাগে, মানে ল'বলগীয়া হ'ব পাৰে মই কালি। লিগেল হেল্প মানে মই FIR দিব পাৰিম। কিন্তু যোনে যোনে ভাইৰেল কৰিছিলে, সেইটো এগেইনষ্টত মই FIR দিম, আপোনালোকে গৈ থানাত চেক কৰিব পাৰে। মই এইটোও ক'ম। আচ্ছা, এইটো কোনে ভাইৰেল কৰিছে আপোনাৰ? অডিঅ' যাৰ ওচৰতে আছিলে অডিঅ'টো, তাৰ নামটো বৃহৎ নাৰ্জাৰী। বৃহৎ? বৃহৎ নাৰ্জাৰী। বৃহৎ নাৰ্জাৰী। অ। আৰু তাৰ ফ্ৰেণ্ডে কৈছিলে যে সি কিবা অডিঅ'টো দিছিলে লংচদাৰ টিমুঙক। লংচদাৰ টিমুং। টিমুং। আচ্ছা, কিয় কৰিলে তেওঁ এই, মানে, আপোনাৰ ফোনত আপুনি কথা পাতিছিলে নে কাৰ ফোনত কথা মোৰ পাতিছিলে? ফোন নহয়, ভণ্টিৰ ফোন হয়। অ, আৰু এইটো এতিয়া কথাও নহয়, 2 বছৰৰ আগৰ কথা। মই লিখিত মই অলৰেডি দিলোৱে মই এইদিনা ডাক্তৰৰ ওচৰত। আপোনাৰ ভণ্টিৰ ফোনৰ কথাটো নাৰ্জাৰী কেনেকুৱা পালে? ভণ্টিটো নাৰ্জাৰীৰ বয়ফ্ৰেণ্ড হয়। অ। অ, নাৰ্জাৰীয়ে মানে ভণ্টিৰ বয়ফ্ৰেণ্ড? তাৰপিছতে আৰু তাৰ ফোন বেয়া হৈ গ'ল, ভণ্টিয়ে তাৰ পুৰণা ফোনটো দি দিলে এই নাৰ্জাৰীক। আৰু এইটো অডিঅ' ৰেকৰ্ডিংটো তাত থাকি গ'ল। এইটো 2 বছৰ পুৰণা কথা, এতিয়াৰ নহয়। সেইটোৱে মই এইটো চবক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলং মানুহক, যে প্লিজ আপোনালোকে মোক ইমানটো নকৰিব, এটা অডিঅ' ৰেকৰ্ডিঙৰ বেচিছত মোৰ কেৰেক্টাৰটো এছেচিনেট নকৰিব। মই ইমান বেয়া ছোৱালীও নহয়। তে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, যোনে যোনে মোৰ ফটো, মোৰ নাম, মোৰ টাইটেল ভাইৰেল কৰি আছে, সিহঁতে যে ৰিমুভ কৰি লওক, নহ'লে ডিলিট কৰি লওক, নহ'লে মই লিগেল হেল্প ল'ব লাগিব।